Prepárense para el shock de sus vidas. ¿Quieren saber qué secretos esconden las cartas Pokémon? Vamos a descubrirlo. Energía de hierro. Frostmoth. Noctao. Croconaw. Lickity. Renaclus. Explore Guidance. Latias. Reverse Nosleaf. Reverse Carkol. Y... oh, Uniex Walking Walkie. Si bien no pudimos obtener Profit, encontramos un Pokémon legendario. Quizás no fue un Full Art, pero al menos es una carta para agregar a la colección. Vamos a seguir con estos pulls de legendarios para poder tenerlos a todos. ¡Vamos allá!